วันนี้ที่เรามีงานสัมมนาวันนี้นะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณนักเรียนนะครับและผู้สนใจทุกคนนะครับวันนี้เรามีงานสัมมนาเรื่องเรียนต่อสหรัฐอเมริกานะครับจัดโดยทาง World Plus Education แล้วก็ CEG แล้วก็มหาวิทยาลัยนะครับเราเรียกว่า Illinois Institution of Technology นะครับจากสหรัฐอเมริกาเดี๋ยวค่อยฟังมิสเตอร์เจมว่า Illinois เนี่ยมีอะไรที่เด่นๆมากในสาขาต่างๆนะครับก่อนอื่นต้องขอแนะนำ World Plus Education ก่อนครับ World Plus Education ผู้ให้คำปรึกษานะครับเรียนต่อต่างประเทศนะครับทั่วโลกแล้วก็ทุกระดับชั้นนะครับเราเป็นสมาชิกนะครับในหลายๆองค์กรระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็น British Boarding School เป็นสมาคมแนะแนวเชียก้าสมาคมเรื่องของภาษาเชียก้าICEP British Council แล้วก็ของหลายๆองค์กรระหว่างประเทศเรื่องของการศึกษาอันนี้เป็นออฟฟิศเดิมที่เราอยู่ที่อุดมสุขท็อปอุดมสุขแล้วก็ปัจจุบันเราอยู่ที่มีนบุรีนะครับอาจารย์ฝ้าเองดร.สลินวัชรพงศ์กิติครับเป็นไดเรคเตอร์อาจารย์เขาก็มีประสบการณ์นะครับการศึกษาจากประเทศอังกฤษแล้วก็ DBA จาก Southern Cross University ที่ประเทศออสเตรเลียและอาจารย์ฝ้าก็เป็นทั้งเคยมีประสบการณ์ด้านบริษัทเอกชนแล้วก็เป็นที่ปรึกษานะครับรวมถึงเป็นอาจารย์นะครับของมหาวิทยาลัยต่างๆในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็น Asian University นะครับแล้วก็เป็น Assistant Director ของ DBA โปรแกรมที่ Eastern University นะครับเป็นโปรแกรม Director ของ Stanford International College ประเทศไทยแล้วก็เป็น Director International College ปัญญาภิวัฒน์ของประเทศไทยนะครับและปัจจุบันอาจารย์ฝ้ายก็ถึง2สัญชาติก็คือสัญชาติไทยแล้วก็สัญชาติออสเตรเลียนะครับใครสนใจยังไงสามารถคลิกและอีเมลหรือโทรศัพท์คุยกันได้นะครับทำงานที่ UTS อาจารย์อีกอันหนึ่งอาจารย์ฝ้ายก็เคยมีประสบการณ์ทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นแม็กซอนนะครับบริษัทเทเลคอมที่อังกฤษแล้วก็เป็นresearcher นะครับให้ UTS ประเทศออสเตรเลียด้วยเหมือนกันนะครับอาจารย์เล้งเองอาจารย์เล้งส่วนใหญ่ก็จะจบมาจากอเมริกานะครับอาจารย์เป็นที่ปรึกษาของสถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมแล้วก็ได้ทำงานหลายๆส่วนในของเอกชนไม่ว่าจะเป็นอิเล็กโทรลักประเทศไทย Zurich Pharma Hutchinson นะครับแล้วก็ TTNT Public Company นะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของสถาบันวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมหรือว่า SME ISMED นะครับที่ธรรมศาสตร์อันนี้ก็จะมีทีมงานนะครับในงานออกแฟร์ต่างๆอย่างที่บอกครับเราให้คำปรึกษาเรียนต่อต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับอังกฤษอเมริกาแคนาดาสวิตเซอร์แลนด์ประเทศจีนญี่ปุ่นสิงคโปร์นะฝรั่งเศสเยอรมันแล้วก็อีกหลายๆประเทศนะครับอีกด้านหนึ่งเราก็ทำในเรื่องของทัวร์นะครับแล้วก็เรื่องของแพ็กเกจทัวร์จำหน่ายตั๋วเครื่องบินนะครับแล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับทั่วโลกนะครับนี่เป็นสถาบันสโลแกนที่เรามีก็คือว่า make the world small with education เราเล็งเห็นว่าการศึกษาเนี่ยฮะจะช่วยให้เราเนี่ยพัฒนานะครับแล้วก็เข้าสู่สังคมของโลกได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้เป็นแผนที่นะครับลองดู presentation ของบริษัทนิดหนึ่งครับครับอันนี้เป็นกิจกรรมต่างๆที่ของ World Plus นะครับเนี่ยอาจารย์ฝ้ายไปเยี่ยมมหาวิทยาลัยที่ประเทศอังกฤษนะครับอันนี้เราไปได้คุยกับหน่วยงานต่างๆทั้งในสถานทูตแล้วก็สถานทูตของอเมริกันนะครับอันนี้คือกิจกรรมนะครับภาพกิจกรรมต่างๆนะครับนี่อาจารย์ฝ้ายอยู่ที่บัสปา University ครับ
ไปออกงานนะครับของที่ International High School ที่ประเทศไทยนะครับได้ไปทำความร่วมมือกับ Stanford University ของไทยครับเป็นกิจกรรมนะครับที่เราได้ไปบรรยายตามมหาวิทยาลัยนะครับและก็กิจกรรมที่เราได้ไปออกงานนะครับกับ British Council ที่สยามพารากอนนะครับแล้วบางทีเราก็จัดที่ผ่านมาเราจัดแฟร์ที่โรงแรมนะครับเยอะมากเลยนะครับตลอดก่อนโควิดโอเคครับผมมันรีรันกลับเข้ามานะครับโอเคดังนั้นในเรื่องของบริการหรือว่าหลักสูตรต่างๆที่ทางบัวพลัสให้บริการก็คือว่าเรามีเรื่องของภาษานะครับเรื่องของมัธยมในหลักสูตรระยะสั้นแล้วก็เตรียมเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกแล้วก็ซัมเมอร์แคมป์นะครับอันนี้คือเป็นโรงเรียนภาษานะครับที่ประเทศอังกฤษที่ทาง World Plus Education เป็นตัวแทนให้อยู่นะครับที่ออสเตรเลียและก็ที่นิวซีแลนด์อันนี้เป็นซัมเมอร์แคมป์ตัวอย่างซัมเมอร์แคมป์ที่เราจัดไปนะครับที่ประเทศที่ยุโรปก็คือเยอรมันสวิสฝรั่งเศสแล้วก็ที่ประเทศอังกฤษนะครับนี่เป็นไฮสคูลที่เรามีทั่วโลกนะครับแล้วก็นี่คือเป็นมหาวิทยาลัยนะครับเครือข่ายของ World Plus Education ของประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็นี่เป็นมหาวิทยาลัยที่เรามีเครือข่ายนะครับที่อเมริกาถ้าจะเห็นนะฮะเรามีเนบราสกาเรามีเวอร์จิเนียเทคเรามี Illinois Institution of Technology เรามี DePaul เรามีโอไฮโอเรามี American University คือมีค่อนข้างหลากหลายนะครับหลายประเทศหลายมหาวิทยาลัยนะครับแล้วเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำนะครับนี่ที่แคนาดานะครับเรามี U of Toronto นะครับ U of T Thomson River และอีกอื่นๆอีกพอสมควรนะครับอันนี้เป็นออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับมี Griffith University มี U of Sydney มี Southern Cross University ที่อาจารย์ฝ้ายจบมานะครับแล้วก็มี UTS มี Monash นะครับแล้วก็ที่นิวซีแลนด์เรามี U of Otago U of Waikato แล้วก็AUT นะครับแล้วก็มี UC นะครับก็ทุกยูเลยครับแทบทุกยูเลยนะครับอันนี้เป็นของนอกเหนือจากกลุ่มหลักๆก็จะไม่ว่าจะเป็น BSMS ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับSingapore Management University มี VIA University College อันนี้ที่เดนมาร์กนะครับแล้วมีอีกเยอะเหมือนกันนะครับในหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนเนเธอร์แลนด์นะครับสเปนฝรั่งเศสนะครับดังนั้นสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับอันนี้เป็น certificate ที่เราได้รับจากมหาวิทยาลัยต่างๆไม่คิดค่าบริการครับบริการของเรานะครับของ World Plus Education เนี่ยเราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายในการดูแลนักเรียนนะครับสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราจะให้คำแนะนำก่อนนะครับเราจะให้คำแนะนำก่อนนะครับว่าน้องๆนักเรียนเนี่ยอยากจะไปเรียนที่ไหนบ้างมีตั้งเป้าหมายยังไงนะครับมีงบประมาณเท่าไหร่นะครับมีความสนใจอะไรเป็นพิเศษแล้วเราก็จะเริ่มสมัครให้นะครับหลังจากสมัครแล้วเราก็ติดตามเรื่องของออฟเฟอร์หรือการตอบรับรวมถึงการเตรียมเอกสารเพื่อขอวีซ่าระหว่างนั้นเราก็จะเตรียมเรื่องของที่พักนะครับเรื่องของการเตรียมรถรับส่งนะครับแล้วเราก็จะหลังจากนักเรียนทุกคนหรือว่านักเรียนทุกคนนะฮะที่ได้รับการตอบรับแล้วเข้าไปเรียนแล้วนะครับติดปัญหาอะไรที่เราสามารถช่วยได้เราก็ยินดีนะครับอาจารย์ฝ้ายคอยให้ความช่วยเหลือตลอดเวลาดังนั้น
การบริการของ World Plus Education เราเรียกว่า One Stop Service นะครับอันนี้คือกิจกรรมนะครับของเรานะครับปกติเราจะจัดอีเวนต์หรือแฟร์ทุกๆเดือนละ2 ครั้งนะครับก่อนโควิด -19 นะครับนี่คือเป็นกิจกรรมนะครับนักเรียนบางคนก็เดินทางถ้าอาจารย์มีโอกาสอาจารย์ก็จะไปส่งที่สนามบินนะครับครับนี่ครับนี่คือกิจกรรมนะครับดังนั้นสิ่งที่นักเรียนประสบความสำเร็จเนี่ยนั่นคือความสุขของเราความสุขของ World Plus ที่ได้บริการแล้วก็ได้ให้คำปรึกษานะครับดังนั้นหลายๆคนจะถามว่าเรื่องทุนการศึกษามีไหมมีนะครับแต่จะมากจะน้อยก็แตกต่างกันในระหว่างของมหาวิทยาลัยแล้วก็ระหว่างของปีนั้นๆนะครับลองดูคร่าวๆนะครับที่ผ่านมาอย่าง Illinois Tech นะฮะเมื่อก่อนสักปีที่แล้วให้อยู่ประมาณ60,000 US ดอลลาร์แต่เข้าใจว่าปีนี้เนี่ยให้เยอะมากนะครับเดี๋ยวลองดูมิสเตอร์เจมส์นะครับ Tennessee Tech นะครับก็ให้อยู่ประมาณ 40,000 US ดอลลาร์นะครับของU of Sheffield นะครับประมาณ 4,000 ปอนด์นะครับของบางที่อาจจะให้ 100% แต่เป็นปีนะฮะแต่เวลาพูดถึง 100% เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีไม่กี่ทุนนะครับบางทุนบางที่ก็จะให้ 50% เรอกอดองเบิร์กเคยให้ถึง 20,000 ออสเตรเลียดอลลาร์นะครับดังนั้นถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อตามที่อยู่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมลแอดเดรสที่อาจารย์แท็กไว้ให้นะครับดังนั้นอย่างที่บอกวันนี้เราจะให้ความรู้หรือให้คำแนะนำด้านไหนก็คือในเรื่องของการศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาคร่าวๆก็คืออเมริกามี50 มลรัฐแต่ละมลรัฐก็มีขนาดที่แตกต่างกันประชากรหลักเป็น100 ล้านนะครับคนนะครับยกตัวอย่างเท็กซัสมีขนาดประชากรขนาดพื้นที่ของรัฐเท็กซัสนะครับใหญ่กว่าประเทศไทย3 เท่านะครับดังนั้นแต่ละรัฐก็ถือว่าคล้ายๆก็เป็นประเทศอันหนึ่งนะครับดังนั้นระบบการศึกษาของอเมริกาง่ายๆนะครับเราดูมีประมาณ7 แบบนะครับดังนั้นแต่อเมริกาเองอาจารย์แจ้งไว้นิดหนึ่งนะครับว่าจำนวนมหาวิทยาลัยหรือเรื่องของอุดมศึกษาเนี่ยมีมากกว่า 4,000 แห่งนะครับนิวซีแลนด์มี8ออสเตรเลียมี45อังกฤษหลักร้อยนะครับแต่อเมริกา 4,000 แห่งนะครับก็จะแบ่งเป็นคล้ายๆเป็นประมาณ7 ประเภทก็คือ State College หรือว่า University แบ่งเป็น Private College นะครับหรือว่า University หรือว่า2-year college นะครับอันที่4ก็จะเป็น Community College อันที่5เป็น Professional School อันที่6นะครับเน้นนะครับ Institution of Technology อันเนี้ยน่าสนใจนะครับน่าสนใจมากเพราะว่าในสภาพปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่จะมาเกี่ยวพันทุกสาขาวิชาก็คือเทคโนโลยีนะครับอันที่7 Technical Institution นั่นก็คือเป็นระดับของการถนัดเรื่องของช่างนะครับดังนั้นก่อนที่จะไปถึงข้อมูลนะครับของIllinois Tech นะครับอาจารย์จะอยากขอให้ข้อมูลเป็นคร่าวๆว่าไม่ว่าทุกคนจะเลือกสาขาอะไรลองให้ความสัมพันธ์สำคัญนะครับเราคงต้องให้ความสำคัญกับ Digital and Technology ไม่ว่าเราจะเรียน Marketing เราเรียน Engineering เราเรียนPsychology เราเรียนจะอะไรก็แล้วแต่ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษ Digital and Technology นะครับนั้นฝากไว้เพียงตอนเบื้องต้นก่อนแล้วระหว่างที่จบ Presentation แล้วเราอาจจะได้มีการพูดคุยกันหรือมีข้อซักถามเพิ่มเติมยินดีนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับขอเชิญอิซุมิครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะพอดีชื่ออิซิมินะคะเป็นเจ้าหน้าที่จาก CEG on campus นะคะซึ่งอยู่ประจำอยู่ที่ประเทศไทยนะคะที่กรุงเทพนี่แหละค่ะค่ะก็วันนี้ได้เชิญคุณเจมส์นะคะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่จาก Illinois Tech นะคะพอดีเดี๋ยวแกจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวมหาลัยรวมทุนด้วยนะคะแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรนะคะก็สามารถพิมพ์ถามเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษในช่องแชทก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวทางพี่หรือคุณเจมส์จะช่วยอธิบายให้ฟังนะคะค่ะ so James thank you so much for joining today if anything on to you Thank you Izumi, thank you Leng for the welcome today and I do appreciate the time. Can you hear? We can hear great. Great, okay. And thank you for the time that all the students have given me to talk about Illinois Institute of Technology today. So I do appreciate that. I'm going to give an overview of Illinois Tech. I'm not going to take up too much of your time tonight, but I will give you an overview as to what it is and the sort of the programs that students study and sort of reasons why I feel Illinois Institute of Technology is a really good university to study in. So let me just share my screen first of all. I'm going to play a short video to start with from some of our students. And I'm going to play a short video quickly from our students as a welcome. Izumi, tell me if you can't hear, if you have trouble hearing the sound, okay? It sounds great. Next class of Illinois Tech students. Hey guys, we'd like to welcome you To Illinois Tech. to the Illinois Institute of Technology. to becoming a Scarlet Hawk. Congratulations. From our professors and staff, To our diverse student body. We couldn't be more excited to have you here. This is a place where ideas come to life. And excellence meets innovation. IIT has such a welcoming community That I'm sure you'll feel at home in no time. We have students from all over the country and the world. So being in this community is definitely something to be proud of. When coming to Illinois Tech, you have a lot to look forward to. Get ready to learn more about your major and passions and to really find yourself. Get ready to explore the city and see things that people travel across the world to see. Get ready to see some snow and some wind. Okay, more like a lot of wind. Get ready for some really intense games of air hockey and bowling at the bog. Get ready to meet lifelong friends and gain new perspectives. Get ready for unlimited dessert at the Commons. But make sure to watch out for that freshman 15. And lastly, get ready to have a lot of fun, but also be overwhelmed at times. And hey, that's okay. Illinois Tech has a great support system for you. And if I could give you some advice, it would be To remember to take care of yourself. Look out for your well-being and health. Keep in touch with your parents, and don't be afraid to ask for help. To use your time wisely. In college, you have a lot more freedom. So hold yourself accountable so you can stay on top of your schoolwork and still have time for fun. to try new things, to put yourself out there, and to talk to people you wouldn't think you'd talk to. You never know what opportunities are waiting. To not worry too much and have fun. College can be some of the best years of your life, so make sure you leave with no regrets. To make the most out of your first year. Become involved in and engage with campus life as much as you can. Join clubs and find out what you really enjoy doing. I'm in the sorority Kappa Phi Delta, majoring in biochemistry with a psychology and music minor. I'm in the Illinois Tech Hyperloop and I play men's volleyball. I'm in women's lacrosse, the Biomedical Engineering Society. Since I'm a music minor, I take classes at Vandercook, which gave me the opportunity to play for Mimi Stillman, who is a very popular flutist. I'm a member of the Delta Tau Delta fraternity, the WIIT radio station. And I also hold leadership positions in the Society for Women Engineers and the Camera Scholars Program. I'm in a professional society for architecture students called NOMAS. The Astronomy Club, and a civil engineering professional organization. We know you've been through a lot of changes and craziness in the past year. But we're so proud of how far you've come. Your class is so strong and hopeful. You've truly made history. And now, it's time to make the future. You're in a world of innovators. Creators. And scholars. The world is your oyster. And you And You. Can And you can do anything. Do anything. can do anything. Best of luck at IIT. And we hope you have a great year. Fantastic. Thank you for just watching that. I think that video from our students really shows a few things that are about Illinois Institute of Technology. It is about innovative ideas.
It's about being a relevant student and being understanding of the real issues that the world faces today. And it's a place where ideas come to life. And I really want to sort of talk a little bit, first of all, about those ideas and why Illinois Tech is a place that you would want to study at. So I'm going to go through what is on the screen at the moment and hopefully show you a few things. So every day, you as a student will go into a shop and have a barcode scanned when you buy something. Barcode technology that was invented and developed by alumni from Illinois Institute of Technology. Every time you hold your cell phone, your mobile phone, you will send a line message to your friend. The original cell phone technology that you used was developed at Illinois Institute of Technology, or it was an alumni of Illinois Institute of Technology that developed it. Every time you in Thailand get on a plane, I'm sure you'll recognize this picture as the drawings for the airport in Bangkok. The design and the architect was an alumni of Illinois Institute of Technology. Alexa, part of the Amazon network, was developed by a team from IIT. Had people in the team developing it from IIT. Such things as the ozone layer and discovering the hole that was destroying the ozone layer and the reasons why was found out and discovered by an alumni of Illinois Institute of Technology. Every time a space shuttle re-enters or re-entered the Earth, the re-entry technology for that space shuttle was developed. Again, alumni of IIT were involved in that team. And one of the things that it is very good at as well, I'll highlight this, the first PhD or doctorate for a woman in mechanical engineering was awarded from IIT. And you'll notice in that video of the students, a number of those students were in leadership positions for women in engineering and the biomedical engineering department. So I just wanted to put in sort of pictorial terms very clearly some of the things that IIT has given the world, which actually impact you on a day-to-day basis. So these ideas that have impacted everything and everybody on the planet that we live on today. So IIT is very relevant to you in your daily lives, Illinois Tech, and is very relevant for creating new ideas that will become real in the future as well. So the two words really here are relevant and new ideas, that IIT is very keen that its students develop those skills during your time studying with us. So that's sort of my initial thought on why IIT is the place where you should be considering studying. So Illinois Tech is based in Chicago, okay, which was named the best city in the world in Time Out's 2018 magazine index. And it's got amazing public transport, and I'll show you how that connects with the city. There's a picture there of the city. You can see where my cursor is now, okay? It was named one of the 11th safest cities in the world, and it's got about 10 million population. And it's one of the top 10, top 10 cities for technology careers. So if you're looking to forge a career, develop a career, it's one of the top 10 cities in which to do that. So it's a nice place to live, and it has got a good safe city rating. Just some more pictures of Chicago here. Okay, and you'll notice that this is the sort of the train map that you've got in front of you with Illinois Tech, which is here, okay, and you can get the train straight up from the campus into the city center to such famous landmarks as the Willis Tower. Down the side here, there are beaches at Lake Michigan, so the environment, again, you know, fantastic views, great environment to live in, and lots of amenities. The Art Institute in Chicago, the Millennial Park, okay, and so on. So in terms of location, good for both your networking and your career, but also for the quality of life and the environment that you are living in. This is just a picture here that I've put where you can see the train station,
Yep, and in the distance where the red cursor is, you can see the Sears Tower. And essentially it's about 10-15 minutes on this train to the city center. And this, all these trees here and all these buildings, this is the campus of Illinois Institute of Technology. So really convenient, very easy transport links. I think this would be the equivalent of, this is called the Loop in Chicago. The equivalent for you guys in Bangkok would be, I think the BTR, Izumi, correct me if I'm wrong. Yeah. More pictures here of Chicago, okay, and the environment that you want to live in, okay. Remembering that Chicago is, again, according to The Economist, an international intelligence unit, and their Safe Cities Index within the top 10 safest cities in the world, okay, with a safety rating of 86.7%. So these are the top safest cities in the world, which are measured on things like health security, digital security, personal safety, and so on. So you've got Tokyo, Singapore, Amsterdam, Sydney, Toronto, Washington, DC, Copenhagen, Seoul, Melbourne, and Chicago. So it's ranked within those cities as the equivalent sort of safety index as well. Illinois Tech, in terms of its academics, I will go into a lot of detail later on. But in terms of an overview, it is one of the top 25 STEM schools in the United States. And you can obviously appreciate that from the type of developments that alumni have created for IIT. So it sort of does 40 majors, specializing in engineering, science, psychology, architecture, business, technology. And there's opportunities to study at both undergraduate and postgraduate levels. Note that it is one of the top 25 STEM schools, but it also has a business faculty as well. So they do some very good business programs, and some of the finance programs are rated in the top 100 in the world by the Financial Times. So it's got a fantastic area. Fantastic reputation in terms of general rankings, but also has a business school, which a lot of students sometimes don't realize when you're talking about a STEM institution or an institute of technology. So let's look at some of these alumni in more detail. Yep, some of these people that have created these very relevant, very brilliant ideas, which have sort of changed the world we live in. So I'm going to go through in some order, and you can see my red dot here on the screen. This guy here, number 3, this guy's Marty Cooper, and he's holding up the cell phone. So he was the inventor of the cell phone, IIT alumni, okay? Even going backwards, yep, even before cell phones, before sort of big computers, this guy here, number 1, Martin Cameras, developed magnetic recording, so the old style sort of tapes, and he developed magnetic recording, which obviously led on to greater things. And number 4, this picture here is Susan Solomon, who discovered that there was a hole in the ozone layer, which led to fundamental changes in the chemicals that were put in aerosols, in terms of the banning of chlorofluorocarbons, etc. So, you know, these people have really done, great things, created relevant ideas as well. And just going through really quickly, some other people which may be more relevant for you today, okay? SpaceX, there's Jason here, okay, who worked on the SpaceX Dragoncraft, Elon Musk's company, okay? You've got people here who are chief executives of Twitter, okay? People who are head of the AIDS Vaccine Design and Develop Laboratory at the International AIDS Vaccine Initiative. You've got software engineers with over 270 patents to his name, which is Jason, the co-founder of Linksys, and so on and so on. The list really does extend very far. This guy here, Rajiv, member of the team that developed the Pentium chip, which a lot of you will have the predecessor of that, so the forerunner of that would have been the Intel chip that you've got in your computers today that powers what we're able to do today as well. So really relevant people as well. Their architecture alumni are very strong. So I talked about the fact that
the Bangkok airport, the international airport in Bangkok in Thailand. Helmut Jun, this was the guy who was well known for his designers. So he designed that airport as well as other projects, $800 million Sony Center in the Potsdam Plaza in Berlin, including your airport in Bangkok. So this is the gentleman here that designed that airport as well. Again, entrepreneurial alumni, okay. Paul Gavin, two founders of the telecommunications Motorola, okay, founded Gavin Engineering, okay, and Motorola became a leader of communications equipment. You know, back in the 90s or early noughties, a lot of phones were Motorola. You'll know the company. It has very big telecommunications networks, does a lot of 5G stuff as well. Again, this guy, one of the co-founders there. So a great, rich history of really successful people who have gone on and done fantastic things for the world. Theoretical physicists as well, okay. Great entrepreneurs, okay, in terms of change makers. And these are some of the younger alumni here. I'm going to be able to send you this presentation so you'll be able to read through our alumni in more detail. So what I'm saying is, this is a university that developed barcode technology. This is a university alumni that developed cell phone technology and, you know, chief scientists of Twitter, people who are developing the latest things which are going to change the world today. So it's a fantastic university really to be part of in terms of what it does. So why study at Illinois Tech? Well, the first reason is it does also have great rankings. It has great alumni and has great innovation. But the main reason for me is that it creates relevant graduates who are very employable in the markets that they work, and they get jobs very easily, but they are creating ideas that people want, which makes them very desirable in terms of employability, but also in terms of their innovation and inventiveness as well. 117th ranked overall in the US. It is top 25 in terms of the STEM schools in the US, top 5 for graduate finance in the Financial Times. So again, some very world-leading rankings. In terms of some specific rankings in terms of subjects, it's top 75, best US engineering, and it's one of the best architecture schools in the United States as well. And all the rankings together make it the top 3% of US universities. And you've got to remember that there are over 1,000 US colleges and universities in the United States. So it's got a brilliant reputation in terms of its quality of its academics, but also the output of its students. And those students, we talked about Chicago being one of the top 10 tech cities. Some of its careers, its internships by previous alumni students, for example, we count IBM, US Bank, Kellogg's, Microsoft, Google, Deloitte, NBC, Universal. These are just some of the organizations where students have done their internships. So there are internships available, and the career opportunities, they really do help students work on where they can get jobs, what their career looks like, and how that maps out in their future. So it's not just about getting a job, it's about what is my career long term. And they do job fairs, they have career coaches that you can sit down and talk to. They do these very innovative classes about utilizing LinkedIn, the professional networks, mock interviews, virtual career fairs as well. So they've got very good connections because they are very well respected by some of the top companies in the US and the world as well. The other thing I think IIT is particularly strong at is the return on investments. The money you pay to Illinois Tech, and what you get back is very good. And it's one of the top 5, ranked top 5 universities for the return on investment, what you get back in terms of the salary, essentially.
So an undergraduate salary, yeah, and we talk about this in early career pay, and we talk about this in mid-career pay, the amount of money that you make every year on average after graduating from an undergraduate degree program is $59,900 yeah, and your mid-average career pay, this is when you get to the middle of your career, is around $105,000. Now this does change depending on the subject you study at, and we have got flyers we can give you that talk about individual subjects that you want to study and their career pay afterwards. If you're a graduate student, after doing your graduate or postgraduate study or master's degree, yeah, you have got an average salary in your early career of $61,000 and a mid average career pay of $153,000. So again, you know, the investment that you put in, you get back in the salaries that you see. Remembering that a lot of the programs you have at Illinois Tech obviously open doors for OPT post-study work in the US as well. So, you know, the type of students that do go to IIT and do graduate do command good salaries as a result of the money they have invested. It's not just what you get, though, financially when you graduate. You get a lot within what you can do at Illinois Tech. So I will talk about the academics in a bit, but there are a number of things that Illinois Tech allows you to do, which basically mean that you can participate in sort of extra activities and have other scholarship opportunities and other study abroad opportunities as well, which really does enhance your profile and enhances your resume, but also enhances your skill set as well. One of those is called the iPro, which you can see on the screen in front of you. And the iPro is an interprofessional projects program. And what this means is it's for undergraduate students, and it allows you to build teamwork. And you work solving very complex problems that are given to you by some of the top companies in the US. For example, Coca-Cola, Gibson Guitar, Daimler Chrysler. And they'll give a group of students a problem, and the students work in a group. And the group of students, you'll be working with maybe an architect, a computer scientist, a mechanical engineer, a finance student, or a business student, and you will work together in that what we call interdisciplinary cross-subject group to work on solving the problem. So it gives you great team working skills, and it gives you real experience in dealing with real world problems. And I want to link that back to what I said at the very beginning, and the two words that really sum up Illinois Tech. It's very relevant and it's very real. And because it's very relevant and real, and that's part of the iPro project, it means that you've got a skill set to understand real problems and come up with ideas to solve those problems. And think back to our alumni, which we talked about. Those alumni were solving problems, real world problems that you can see the solutions to. The other opportunities which adds that value to Illinois Tech, which makes your return on investment very worthwhile, is it has a lot of experiential learning opportunities. So a lot of students are allowed to apply for what's called the Elevate Scholarship, which is up to, I think, $5,000. And it basically allows students to go abroad and experience study in Sweden, in Italy, New Zealand, for example, and other universities or work environments. We had an architect student who was very interested in Gothic architecture, and they did a piece of research in Germany around Gothic architecture, because obviously Berlin and Germany has a lot of that sort of genre of architecture. And that was in part paid for through the Elevate Scholarship to allow that student to do that. So there's lots of experiential learning, real world learning experiences which students can take part in, which are not in Chicago, which do take students outside of Chicago to Europe, to other parts of South America,
to Africa, to Asia, for example. So again, part of the value you get from Illinois Tech. Okay, yes, $5,000 is the Elevate Scholarship. So I'm going to play a quick video on the Elevate Scholarship, on the iPro project, which will give you a little information about why it's so relevant today. You're given such a broad idea, and to make something so specific using like what you know, what others know, it's different from other classes. So we are building stairs that can be adjustable in the different directions for people who suffered with neuromuscular disease. We're working on an exoglove, and it's controlled by the muscular pathways of the patient. It's a lot of fun actually to work with students from different degree programs. You learn things that you might not have known otherwise. The hands-on learning this kind of stuff, being able to produce a product is what I'm going to be doing in the future. We kind of found ourselves working really well in terms of like calculating planning dimensions and like working on the actual design. Everybody has been taught to think in a different way, and everybody has different backgrounds that they're coming from and has different things to offer. So iPro, as you can see, really does get students to work on complex problems and develop new ideas, and ideas that matter to people around the world. Again, linking back to that common theme that runs through this presentation. So we've talked a little bit about the alumni. We've talked a little bit about what the culture of Illinois Tech is like. Student life is fun, and I think when you looked at our students at the very beginning and they talked to you, one of the students said, have fun. And I think a lot of our students make use of the social life that they find at Illinois Tech and the type of friends that they make. And remember, these are really passionate people who are quite passionate about their subjects and enjoy talking about their subjects. So there's a whole sort of academic societies, so to speak, but there's a lot of sporting societies as well that students can participate in. And some of the housing is fantastic. Illinois, actually, its accommodation, and I'll show you some pictures in a minute of the accommodation, was named one of the coolest dorms in the nation. And when we say coolest dorms in the nation, what we mean is the most fashionable dorms in the US university system as well. It's got 150 clubs and societies and also fraternities. And you heard some of those at the beginning, such as the Biomedical Engineering Society, the lacrosse team, American football team, women's engineers, and so on. So again, a great vibrant student life, which is accessible with a huge international range of cuisine as well. So there will be supermarkets, there will be Thai food readily available as well. And remember the connections, the train station is in the campus, so it's easily accessible to get out and into the multicultural life of Illinois Tech. So where are you going to live? So this is one of the accommodation blocks here. Yep, that you've got, okay, very close to that train line, so you can get into central Chicago within 10 to 15 minutes. Coolest dorms in the nation, okay. And you've got some more pictures coming up here. Let me just show you. These are some of the communal student areas, all right, that students live and work in. Now, IIT, just so you know, is got, I think, nearly fully vaccinated for COVID-19. They do have on-site testing, and those tests have are readily available to students who want to take them. And they can secure you vaccines in the US before you study. So they are very COVID-19 conscious and COVID-19 secure as well. So that's something that you can feel confident in terms if you want to travel to IIT to study as well. Again, some more pictures of the accommodation and some pictures here. Let's go back there. These are just some more of the communal spaces, the sort of the cinema area here, okay, where students live and they work.
Again, just some of our students walking around campus. The one thing I love about IIT, it's quite green. There's lots of trees. So whilst you're in one of the biggest cities in the US, you're at the campus is very green, a lot of trees and very sort of environmentally friendly. This is one of the students' bedrooms. And as you can see, even there's sort of trees hanging around the windows. So great sort of environment to live in. And I think that's something to remember. It is this sort of campus in this green space in the middle of Chicago, in sort of this park-like environment, which is great for that. Okay, so I'm going to move on now to talk about what are the academic programs. I've talked about so far the alumni. I've talked about the return on investment. I've talked about a little bit about the accommodation and the environment that you study in. And to sum up the first part of the presentation, Illinois Tech creates graduates who are relevant, real, very employable in the job market. The top tech companies want them, the top finance companies want them. And it is a very safe, secure city and a safe and secure green campus with lots of trees in a nice environment close to Lake Michigan. And that sort of creates both a good learning environment with the clubs and societies, a fun environment, but a very academically challenging environment as well. And that's what I want to move on now, is the academics, essentially. So we do two kinds of programs. Yep. We have direct entry undergraduate programs, and we have international freshman year programs for undergraduate, and we have direct entry graduate and international graduate year programs. Now, the difference between the international programs and the direct entry programs are that the GPA is slightly lower on the international programs and the English language is slightly lower, but the credits can also be lower as well. So essentially, it's for students, international students, who may not have the same academic level as a US student, or may want or need some extra support with their English. But you can also apply for direct entry as well. It really depends on the level of your English and the level of your academic. So we can facilitate both. Sometimes we recommend the international programs because it does allow a lot more support individually for international students who may be a little bit worried about the difference between education systems, for example, in Thailand and in the US. But both are open for you on the call today to look at and to apply for if you so wish. So let me briefly go through the international freshman year for undergraduate programs. Okay. The international freshman year will start from a GPA of 2.5 and a TOEFL of 65. There is no SAT required for the international freshman year. Okay. And for direct entry, GPA 3.0, TOEFL 90. There is an SAT required, or you can do an internal mathematics test as well, assessment. So you don't actually have to have SAT. We can provide you with an internal assessment, which you can do. You can do through in Thailand. And this takes you straight through, obviously, to year 1, year 2, year 3, year 4, and then you graduate after that. The only difference between the international freshman and the direct entry, again, lower English language level required for entry, but more English language and study skills support to help you as well. So it really sort of, how can I say, it is almost a softer landing. It's an easier arrival academically, a more sensitive arrival academically, the international freshman year, because it has that extra sort of level of support. In terms of example programs, and this is very much an example program that you could study at IIT, it's very math heavy. So you've got to be, some of the programs are quite math heavy, not all of them, but some of them. So there'll be math pre-calculus classes. You'll have maybe a computer module, a science module, free elective, and then a seminar, okay? And then maybe a math module, computer science elective module, and then an interprofessional projects program, which is the iPro project, which we talked about. That would be like, for example, a 2-semester
approach that you could look at. Plus, you'd have your English language support if you need it, and that would maybe be a first-year computing student would do that. But you can also do different science modules as well. All right. So this is an example of a computing student timetable as well. In terms of degree programs that you can do for the bachelor degree program, we have the Armour College of Engineering, okay, which does things like biomedical engineering, cell tissue, okay, medical imaging track, chemical engineering, architectural engineering, okay, computer and cybersecurity is very popular at the moment. Electrical engineering is one of the top programs in the US and ranked very highly by the Shanghai ranking index as well. Aerospace, materials engineering is very popular at the moment as well. And some of the Lewis Colleges of Science, the Lewis College of Science and Letters, you've got biochemistry, bioanalytical chemistry, applied analytics, physics, statistics, medicinal chemistry, environmental chemistry, global studies, humanities, okay. Psychology is very popular as well for a lot of students, statistics, okay, social economic development, so a wide range there. Environmental chemistry, very popular. You've got the computing department as well, where you've got computer information systems, computer science, applied cybersecurity, AI, again, very popular. And for undergraduates, they can do business administration as well. And the very popular Bachelor of Architecture program as well. Interestingly enough, our architect students who want to go on and do further architecture studies have actually gone on to places like Harvard, for example. So the graduate progression from undergraduate is very strong to other universities as well. Okay. Admissions requirement, we talked about that for the international freshman year is 2.25. SAT not required. English level is a TOEFL of around 665. In terms of the fee structure, it's 47,480 with housing and dining at 13,582, and there's a health insurance at 1,499. We do offer scholarships though, okay, and those scholarships are up to, for undergraduate, 22 to 25,000 US dollars. So there are scholarships available, so please do apply for that. And we would love to consider applications for scholarships from our students. In terms of direct undergraduate, okay, the GPA is 3.0 and the TOEFL is 90. And the price is the same. There's no difference in the price of that. This scholarship amount is actually wrong. We can go up to 22,000 US dollars. So ignore that. It's a slightly older one. But we do also offer an Elevate scholarship to students as well, which is an extra 5,000 on top of the 22,000, which you can apply for whilst you're at Illinois Tech. Okay, and there's the amount there, 22,000 per year. Okay, which works out at around 88,000 for the whole degree. And there's also an extra $3,000 housing scholarship as well, which can be awarded for you. And remember, this is, per year. So it's for year 1, it's for year 2, it's for year 3, and it's for year 4, that scholarship, okay? In terms of international graduate year and graduate programs, okay, we do the international graduate year with a GPA of 2.5 and the graduate is 3.0. GRE and GMAT is not required, for the international program, it's the same lecturers, but just more English language, more pre-calculus, and we sort of do the GMAT within that. And it can be up to 9 credits. So the difference between direct entry and international graduate year is depending on your grade and depending on your prerequisites, the courses that you're missing, you may need to do, say, I don't know, 6 credits in the first semester and more English language or more pre-calculus or, sorry, more calculus or more sort of GMAT type subjects. So we will assess the graduate students quite carefully, and we will sort of say this program will take you
2 years, but you may need to pick up some credits within the summer semester, which IIT does offer. Direct entry is a GPA of 3.0 and a TOEFL of 90, and then you've got your full 9 to 12 credits with that program there as well. And ultimately, the objective is to try and finish within 2 years or 4 semesters. Some students may take 5 semesters plus a summer semester maybe if they need extra credit, especially if they're doing the international graduate year from there. For international graduate year, the programs you can see are here. Okay, this is not all of the programs that IIT offer, but these are the ones that you can do on the international graduate year. So that's the international program stream. The graduate year, there are a lot more programs open to you. The popular programs we're seeing at the moment, architecture, engineering, very popular. The PRO program, the computer science and specialization in distributed and cloud computing, has been popular last year, and cyber forensic security also. But obviously they're very open. The Master of Science program as well is one of the top 100 Financial Times program. I think it's ranked, actually no, more than that, ranked number 5. One of the top 5 finance programs in the world. So a very good, very rigorous finance program for students there to take. Okay, as I said, 2.5 GPA, 70 TOEFL, GMAT, GRE not required. The tuition fee is $28,350. Okay, that's per year, and the housing and dining $13,000. Okay, health insurance $1,499, and the registration fee is $300. Again, we have scholarships available, so we offer up to $8,000 US plus a housing scholarship, which is available for students as well. If you qualify direct for Illinois Tech, Illinois Institute of Technology, then there are a lot more programs which are open, a lot more graduate programs which are open to you. And these are, again, just some of the lists here of the Master of Engineering. Okay, I'll go through again and highlight just a couple. I'm not going to read all of them because obviously that'll take some time, but I'm going to highlight popular ones. Additive manufacturing track, okay, has been popular. Artificial intelligence, okay. Biomedical data science and modeling. Very good at data science. Computational chemical engineering, okay, just some the ones there, and again, cybersecurity, construction management, materials sciences have been popular. If I look down this list here, public works infrastructure, transportation engineering, urban systems engineering, wireless communication and networks, power engineering, pharmaceutical engineering, okay. So a lot of energy engineering as well, very popular, okay. And again, electrical and computing engineering specializations in energy and environment. So some very specialist graduate degree programs that students can undertake in the engineering route, okay. Architecture, of course, very popular. Landscape architecture and urbanization. AI, artificial intelligence, cybersecurity, data science, very popular and fashionable at the moment. Okay, their nutrition and food processing and food safety is world renowned. So they've got a lot of food safety, a lot of nutrition, a lot of health sciences, which students take as well. And then the School of Business, okay, finance, management sciences, marketing analytics, public administration, and technological entrepreneurship. So there's some great courses there that you want to take. If you want to explore that course offering, if you want to look at the amount of graduate degree programs and undergraduate degree programs that you can study, then have a look at the website. Just explore that, and you can look and see more detail about the modular content and what's involved in each semester and what you would need to do and need to take as well. Entry requirements, you need a GPA of about 3.0 and 90 TOEFL for the direct entry. Obviously, if you don't have that TOEFL or your GPA is slightly lower, have a chat with us, talk to us, and we'll be able to go through
your GPA and your transcripts and possibly consider you for an international graduate year as well. The fees, again, it's the same. That 48,000 is for 2 years, okay? So it's for 30 credits, housing and dining 13,582, and then scholarships are up to $8,000 US per year, with a housing scholarship of 4,000 for graduate students, and you still can qualify for the Elevate scholarship of 5,000 if you want to take part in that experiential study abroad, research abroad is a better word maybe, opportunity that we offer students. Okay, that's just our scholarships again, and then some of our IIT recognized English language requirements as well. We recognize TOEFL, IELTS, Password, Duolingo, and also the Stafford House entry qualification. But the main ones, TOEFL, IELTS, Password, and Duolingo. So, you know, any of those would be able to qualify for the students there. So I'm going to stop talking now. I've talked for quite a while, so I'm going to open the floor to questions. So if there are any questions that anybody has to me about Illinois Tech and why I feel that it is a good institution, please do let me know. And thank you very much for listening today. Thank you, James. Thank you very much for your presentation today. Thank you. อิซุมิครับอิซุมิจะสรุปสักนิดหนึ่งไหมครับเพื่อจะให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับ ค่ะก็ที่คุณเจมส์แกได้เล่าให้ฟังหรือว่าได้พรีเซนต์ไปเมื่อกี้นะคะก็โดยสรุปนิดนึงนะคะก็คือ Illinois Institution of Technology นะคะเป็นมหาลัยที่ติดอันดับท็อป 3% ของอเมริกานะคะซึ่งถือว่าค่อนข้างจะดีมากนะคะเพราะว่าอเมริกาเนี่ยคือเขาจะมีมหาลัยค่อนข้างจะเยอะคู่แข่งเขาก็เลยจะเยอะมากนะคะแล้วก็บัณฑิตที่ได้เรียนจบจาก IIT นะคะก็คือเขาก็ได้ผลิตสิ่งต่างๆที่ไม่ได้มีความสำคัญแค่ตัว IIT แต่สำคัญแบบต่อโลกด้วยนะคะเช่นเราก็จะมีบัณฑิตที่ได้ผลิตโทรศัพท์แต่อาจจะไม่ใช่ iPhone นะคะแต่จะเป็นโทรศัพท์รุ่นแรกที่ไม่จำเป็นต้องใช้สายอะไรอย่างเงี้ยนะคะในเชิงของโอกาสหรือว่าโปรแกรมต่างๆที่นักเรียนจะสามารถapply ได้นะคะเราก็จะมีตัวโปรแกรม IPRO นะคะซึ่งโปรแกรมตัวนี้จะเป็นคล้ายๆกับว่าเขาจะตั้งกลุ่มให้นักเรียนนะคะที่จะได้สามารถไปทำคล้ายๆกับโปรเจกต์ให้กับบริษัทนะคะแล้วก็คือโปรเจกต์ตรงนี้ถ้าสมมติว่าบริษัทเขาโอเคเขาชอบเขาก็จะเอาไปใช้ต่อนะคะซึ่งนักเรียนคนไหนที่ผ่านโปรเจกต์ตรงนี้นะคะโปรเจกต์ IPRO หรือว่า iPro นะคะก็คือก็จะมีคล้ายๆกับว่า opportunity ที่จะสามารถหางานได้ง่ายขึ้นในอนาคตด้วยนะคะแล้วก็เราก็จะมี elevated scholarship สำหรับนักเรียนที่อยากจะไปหาคล้ายๆกับopportunity หรือว่าคล้ายๆกับ internship หรือว่าอาจจะไม่เชิงกับ internship นะคะแต่ก็คือไปเรียนต่อที่เมืองนอกหรือว่าหาประสบการณ์ที่เมืองนอกกับมหาลัยที่เป็น partnership กับตัว IIT ด้วยนะคะซึ่งทุนตรงนี้ก็คือนักเรียนสามารถapply ได้เราก็จะมีทุนให้นักเรียนถึง 5,000 เหรียญนะคะสำหรับการที่จะไปเรียนต่อที่เมืองนอกชั่วคราวนะคะเป็นคล้ายๆกับ exchange program นะคะในเรื่องของโปรแกรมนะคะเราก็จะมีสำหรับนักเรียนที่อยากจะเรียนทั้งป.ตรีและป.โทนะคะซึ่งคุณเจมส์เขาได้อธิบายเกี่ยวกับโปรแกรมที่เขาเรียกว่า IFY International Freshman Year นะคะหรือ International Graduate Year นะคะซึ่ง2โปรแกรมนี้จะต่างจาก Direct Entry ตรงที่ว่าก็คือ requirement สำหรับการเข้าเนี่ยจะต่ำกว่า Direct Entry นะคะแล้วนักเรียนอาจจะต้องเรียนภาษาอังกฤษเยอะกว่าเพราะฉะนั้นตัวเครดิตที่นักเรียนจะได้เก็บอาจจะต้องน้อยกว่า Direct Entry นิดนึงนะคะแต่มันก็อยู่ที่ว่านักเรียนจะตัว IELTS ของนักเรียนจะสูงระดับไหนแล้วก็ GPA ของนักเรียนGPA ของนักเรียนจะสูงประมาณไหนด้วยนะคะในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะที่เราจะรับนะคะคือเราก็จะรับทั้ง TOEFL IELTS แล้วก็นักเรียนคนไหนที่อาจจะยังไม่อยากไปสอบ IELTS นะคะสามารถมาสอบตัว password กับทางWorld Plus หรือว่า CEG on campus ได้นะคะซึ่งpassword ตรงนี้มันก็จะเป็นตัวสอบที่จะเป็นคล้ายๆกับตัว IELTS อันนี้ก็จะฟรีนะคะแต่นักเรียนจะมีโอกาสสอบแค่ครั้งเดียวนะคะค่ะเรื่องทุนล่ะครับอิซุมิครับ
ค่ะก็คือทุนตอนนี้นะคะสำหรับเด็กป.ตรีหรือว่านักเรียนที่สนใจป.ตรีนะคะในระดับของ International Freshman Year หรือ Direct Undergrad นะคะเราก็จะมีทุนให้ 22,000 เหรียญสหรัฐนะคะต่อปีนะคะเราก็จะมี housing scholarship ถึง 3,000 เหรียญนะคะแต่ทีนี้ก็คือตัว housing scholarship สามารถ renew ได้ถ้าสมมติว่านักเรียนยังอยากจะอยู่ accommodation กับทาง IIT ต่อนะคะตรงนี้เขาก็เลยจะให้เป็นต่อปีอยู่นะคะอาจารย์ค่ะแล้วก็สำหรับป.โทนะคะเราก็จะมีทุนถึง 8,000 เหรียญนะคะแต่ทีนี้ก็คือจะเป็นสำหรับปีแรกแล้วตรงนี้ก็คือจะแบ่งเป็น2เทอมนะคะก็คือจะเป็นเทอมละ 4,000 เหรียญนะคะอาจารย์แล้วเราก็จะมี housing scholarship ให้ 2,250 เหรียญนะคะครับก็แสดงว่าของปริญญาตรีเนี่ยฮะทั้ง4ปีเนี่ยก็คือโดยเฉลี่ยปีละ 25,000 US ดอลลาร์4ปีก็จะประมาณ100,000 US ดอลลาร์ถ้าเอา35คูณถ้าตามอัตราแลกเปลี่ยนก็ทุนก็จะตกประมาณ3 ล้าน5หรือ3 ล้านกว่าถูกต้องไหมครับค่ะนะฮะส่วนปริญญาโทเองอยู่ประมาณ8,000 นะครับบวก housing เท่าไหร่ครับ scholarship ของ housing ของป.โทจะอยู่ที่ 2,250 เหรียญนะคะต่อปีใช่ไหมครับเบสเสร็จ overall ก็ได้ปีละประมาณหมื่นกว่าถ้า2 ปีก็จะไม่ใช่สิรวมทั้ง2 ปีแล้วประมาณหมื่นกว่าเหรียญค่ะก็คือตัว housing scholarship จะ renew ได้ค่ะเพียงแต่ว่าก็คือมันก็แล้วแต่ว่านักเรียนอยากจะอยู่กับ accommodation ของ IIT ต่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะครับก็จะประมาณหมื่นก็ประมาณ250,000-300,000ใช่ไหมครับโดยประมาณอยากทราบเงื่อนไขของทุนนะคะว่านักศึกษาที่ต้องการสมัครทุนเนี่ยต้องมีเงื่อนไขยังไงบ้างคะไม่มีเงื่อนไขค่ะก็คือถ้านักเรียนสมัครกับทาง IIT นะคะหรือว่าผ่าน CEG on campus ที่เมืองไทยนะคะก็จะได้ทุนเท่าที่ได้แจ้งไปนะคะก็คือตามแพทเวย์ที่ได้แจ้งใช่ไหมครับใช่ค่ะครับทุนมีกี่ทุนนะคะคุณอิซุมิจะมีทั้งหมด4ทุนนะคะครับค่ะจะมีทุนสำหรับ tuition fee สำหรับป.ตรีและป.โทนะคะแล้วก็จะเป็น housing scholarship นะคะผมขออนุญาตแจ้งนักเรียนที่กำลังคุยกันที่อยู่ในห้องนี้นะครับทุนที่ได้เนี่ยประมาณ 50% นะครับของค่าเทอมโดยประมาณเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณปีละ25,000 US ดอลลาร์นะครับแต่คราวนี้อาจารย์เล้งอยากจะแจ้งให้ทราบว่าโดยปกติแล้วนี่การเรียนมหาวิทยาลัยในของอเมริกาเนี่ย GPA สำคัญถ้า GPA ถ้าป.โทเนี่ยต่ำกว่า 2.75 นี่จะหามหาวิทยาลัยได้ยากมากในขณะเดียวกันถ้าป.ตรีต่ำกว่า 2.5 ก็หามหาวิทยาลัยได้ยากมากแต่อาจารย์ดูในกรณีเรื่องของหลักสูตรของ IIT แล้วเนี่ยเรียนภาษาไปพร้อมๆกับเรียนคอร์สเวิร์กนะครับดังนั้นการปูภาษากับคอร์สเวิร์กมันไปพร้อมกันนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าปีท้ายๆเราขยันเนี่ยครับเราสามารถจบ4 ปีพร้อมกับเพื่อนเหมือนกันนะครับไม่ได้แตกต่างจากเด็กที่ direct entry และเรียน4 ปีนะครับถ้าเปรียบเทียบกับมหาวิทยาลัยอื่นในของอเมริกาถ้าภาษาเราไม่ได้นะครับแต่เกรดเราได้ถ้าภาษาเราไม่ได้เราต้องไปเรียนเพื่อเตรียมภาษาก่อน3 เดือน6 เดือนหรือ1 ปีก่อนที่จะเข้าโปรแกรมดังนั้นเวลาถ้าเกิดภาษาเราไม่ได้ยกตัวอย่างถ้าเกิดเราอาจจะไปเรียนระดับปริญญาตรีใช้เวลา 4-5 ปีหรือระดับปริญญาโทอาจจะใช้เวลา2-3 ปีนะครับไอ้นี่คือข้อเด่นของ IIT นะครับเพื่อแจ้งให้ทราบนะครับเห็นมีคำถามว่าทุนไม่ใช่ 100% ใช่ไหมคะอิซุมิจะว่ายังไงครับค่ะทุนไม่ใช่ 100% ค่ะแต่ก็ถือว่าเยอะนะคะถ้าเปรียบเทียบกับมหาลัยอื่นนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นอิซุมิจะขออนุญาตนะคะ James I think if anything I will speak to the students in Thai but thank you so much for your time today I really appreciate it
No problem, no problem. Thanks again for everyone on the call and everyone listening to me today. And I just want to say, you know, Illinois Tech should be an institution that put on your list to consider. Really exciting place, really relevant, very real, and it has impacted a lot of what we do on an everyday life. So thanks for listening. If you do have any questions or you ever want to speak to us individually, let us know. We're more than happy to have a chat. Thank you so much. Thank you very much, Jim. Thank you so much. Bye, guys. Bye, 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 bye. Bye. Take care. ครับเผื่อจะได้เวลาเราพูดถึงโดยเมืองไทยเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับ MIT นะครับที่บอสตันแต่มันเป็นมหาวิทยาลัยที่ท็อปมากดังนั้นการที่จะเข้าไปเรียนเนี่ยไม่ง่ายเลยแต่คราวนี้ Illinois Tech เองก็เป็นเขาก็มีจุดเด่นของเขาเหมือนกันแล้วอาจารย์ก็ไม่ได้เห็นว่ามหาวิทยาลัยไหนที่จะเปิดโอกาสเป็นอย่างนี้นะครับสมัยก่อนถ้าเป็นป.ตรีเขาจะ require SAT เดี๋ยวนี้ในปีนี้ฮะไม่ต้องนะครับไม่ต้องใช้ดังนั้นใช้ IELTS กับแล้วก็ผลการเรียนนะครับค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าพอโควิดนะคะก็เลยไม่จำเป็นต้องมี GRE หรือว่า SAT ก็ได้นะคะค่ะแต่ถ้ายังไงเดี๋ยวอีซิมิจะรอฟังอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าทางอเมริกานะคะก็คือมาตรการโควิดก็เริ่มคลายแล้วนะคะก็ทุกอย่างเริ่มกลับมาเป็นปกติทางสถิติแล้วก็คืออเมริกาเขาก็ดีกว่าสถานการณ์ที่เมืองไทยสักนิดนึงอยู่ค่ะค่ะก็ถ้ายังไงเดี๋ยวอีซิมิเองนะคะว่าจะขอฝากเรื่องความปลอดภัยไว้อีกสักนิดนึงนะคะเพราะว่าโดยที่ว่าก็คือทุกที่นะคะที่อเมริกาเราก็จะมีที่ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยนะคะแต่โดยรวมแล้วก็คือที่ IIT นะคะโดยรอบตัวมหาลัยก็คือจะมีมหาลัยแห่งอื่นอยู่ด้วยเยอะมากเพราะฉะนั้นก็คือ international society ที่นั่นก็จะค่อนข้างเยอะใหญ่นะคะแล้วก็คนที่เป็น local ที่ชิคาโกนะคะเขาก็จะชินกับการที่เห็น international society เยอะก็ไม่จำเป็นต้องกลัวเรื่องไม่ใช่ว่าแบบไม่ปลอดภัยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่านักเรียนจะเยอะมากนะคะอิซุมิลืมบอกว่า IIT มีกี่ intake อะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วมหาวิทยาลัยของอเมริกาเนี่ยปกติเขาจะเปิดประมาณสิงหากันยาแล้วเขาเหมือนกับเขาต้องสมัครแล้วตั้งแต่ต้นปีแล้วตั้งแต่มกราคมกุมภาแล้วตอนนี้เขาปิดรับสมัครไปแล้วแต่ของ IIT เข้าใจว่ามีหลาย intake และนักเรียนสามารถสมัครได้ยังทันใช่ไหมครับของปีนี้หรือต้นปีหน้าครับของปีนี้ยังทันค่ะก็คือเราจะมีถ้าเป็น entry จะมี spring 2021 intake นะคะรอบที่จะถึงตอนนี้นะคะก็จะเป็น fall 2021 intake นะคะแล้วรอบต่อไปก็จะเป็น spring 2022 นะคะก็นักเรียนที่อยากจะสมัครไว้รอบนี้นะคะที่จะถึง fall นะคะตอนนี้ยังสมัครทันนะคะแต่ก็จะมีเวลาเดือนนึงในการส่งเอกสารต่างๆนะคะก็จะแนะนำให้เร่งนิดหน่อยนะคะ intake นี่เดือนอะไรคะหมายถึง intake ไหนนะคะทั้ง fall แล้วก็ค่ะจะเป็นช่วงออกัสนะคะแล้วก็ถ้าถัดไปก็คือจะ I think move in นี้ยังเป็น to be confirmed นะคะแต่รู้สึกว่าจะเป็นช่วง January นะคะมกราค่ะแต่แจ้งทุกท่านนะครับที่สนใจจะต้องเริ่มสมัครแล้วเพราะว่าโรงเรียนส่งขั้นตอนของเรียนการรับสมัครเนี่ยขั้นตอนไม่นานแต่ระยะเวลาที่นานก็คือการขอวีซ่าในการทำนัดเพื่อยื่นวีซ่านะครับดังนั้นอาจจะต้องดูว่าถ้าใครคิดว่าสนใจและเอกสารพร้อมก็สามารถส่งมาที่ทางจะเล้งที่ World Plus ได้นะครับเราก็จะได้เราจะได้ process เรื่องของ application ต่อได้นะครับค่ะแล้วอย่างนี้อาจารย์เล้งเราควรที่จะจัดEnglish Placement Test ให้นักเรียนไหมคะร่วมกับทาง On Campus นะคะสำหรับเด็กที่ไม่มีคะแนน TOEFL หรือว่า IELTS นะคะค่ะก็อาจจะเป็นประมาณนี้นะคะก็คือนักเรียนอาจจะต้องสมัครเข้ามาถือ offer ก่อนนะคะแล้วทีนี้ก็คืออีซิมิก็จะสามารถจัดเป็น password test ให้กับนักเรียนได้นะคะต้องยื่นเอกสารอะไรบ้างคะถ้าเกิดว่าน้องต้องการสมัครแล้วก็ต้องการที่จะทำเทสนะคะ
อ๋อค่ะก็เบื้องต้นนะคะก็คือจะเป็นตัว application form ค่ะhigh school transcript high school certificate แล้วก็สำหรับนักเรียนที่ถ้ามีแบบอย่างใดอย่างหนึ่งขาดนะคะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอีซิมิจะแจ้งทางทีมไว้ให้นะคะแต่นักเรียนคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นป.โท direct entry นะคะแนะนำว่าเอกสารจะต้องยื่นให้ครบนะคะเพราะว่าassessment จะต้องไปถูกส่งต่อที่ทางมหาลัย Illinois Institution of Technology โดยตรงก็เลยอาจจะต้องใช้เวลามากกว่าโปรแกรมอื่นนิดนึงนะคะดังนั้นใครที่สนใจนะครับฟิลแอปเขียนใบสมัครนะครับพร้อมแนบเอกสารมาบอกไว้เผื่อลืมนะครับสำหรับนักเรียนที่มีผล GED สามารถสมัครได้นะครับสามารถสมัครได้แต่ต้องแนบผลการเรียนของมัธยมมาด้วยนะครับไม่ใช่ทุกๆมหาวิทยาลัยของอเมริกาหรืออังกฤษก็ตามรับผล GED นะครับมีเฉพาะบางเท่านั้นบางมหาวิทยาลัยเท่านั้นเองดังนั้นถ้าใครมี GED อยู่แล้วเนี่ยฮะเพราะว่าบางท่านเขาเรียน GED มาเพราะว่าไป AFS มา1 ปีแล้วก็มาสอบ GED แทนนะครับใช้ผลการเรียนของม.2 ม.3 ม.4 นะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของผล GED มาใช้สมัครได้นะครับดังนั้น process ก็คือเอกสารไปสมัครนะครับแล้วก็รอ offer ถ้าได้ offer มาแล้วถึงจะสามารถสมัครนะครับถึงจะสามารถสมัครได้นะครับสมัครเรียนสมัครสอบนะครับเป็น placement test ที่ไม่ต้องเสียเงินและใช้แทน IELTS หรือ TOEFL ได้นะครับค่ะฝากเรื่องของ GED นิดนึงนะคะว่านักเรียนคนไหนที่อยากจะสมัคร GED นะคะก็สามารถยื่นสมัครได้เลยนะคะแต่ทีนี้ก็คือจะเป็นเคส by เคสนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่อีซิมินะคะก็จะต้องส่งเรื่องไปกับที่ทางมหาลัยโดยตรงนะคะจะสามารถรับได้ค่ะพี่สรุปเลยค่ะว่าให้เด็กติดต่อที่ไหนครับผมนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ World Plus Education นะครับหมายเลขโทรศัพท์ของอาจารย์เล้งนะครับ0853687771 นะครับแล้วก็อีเมลก็คือ info@worldpluseducation.com นะครับแล้วก็ LINE ID @worldplus นะครับสามารถติดต่อได้ทั้ง3ช่องทางนะครับหรือว่าถ้ายังไม่แน่ใจโทรมาพูดคุยกันก่อนก็ได้ว่าอันนี้ใช่ในสาขาที่เราใช่หรือเปล่าเราชอบหรือเปล่านะครับนะครับครับผมอาจารย์แนะนำว่าบางนักเรียนบางท่านเนี่ยสนใจที่จะสมัครเรื่องของบริหารธุรกิจ business หรือ finance นะครับอันนี้เป็นโอกาสอันดีที่ของ Illinois Tech เขามีแล้วสาขาเหล่านี้ของเขานี่ค่อนข้างได้รับความไว้วางใจนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงและ ranking ค่อนข้างสูงด้วยดังนั้นการเรียน business หรือว่า finance เนี่ยของ Illinois Tech เองเนี่ยมันจะไป plus digital plus technology ดังนั้นเราจะเรียน finance เหมือนแบบเดิมๆไม่ได้แล้วเราจะเรียน business แบบเดิมๆไม่ได้แล้วดังนั้นเราจะต้องมีเทคโนโลยีแล้วก็ดิจิทัลแล้วก็เทคโนโลยีรวมไปอยู่ในหลักสูตรนี้ด้วยอันนี้น่าสนใจนะครับถ้าสนใจครับนะครับก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาฟังสัมมนาของWorld Plus Education ร่วมกับ CEG นะครับ Illinois Institution of Technology นะครับประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยอาจารย์เล้งคิดว่าทุกคนคงได้รับข้อมูลพอสมควรแล้วล่ะนะครับแต่ถ้าเกิดจะลงลึกเข้าไปหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมก็แจ้งมาได้อย่างที่ได้แจ้งไว้ว่าไม่ว่าจะเป็น LINE นะครับเป็นอีเมลนะครับหรือว่าเป็นหมายเลขโทรศัพท์ยินดีครับนะครับแล้วอาจารย์เห็นว่าทุนมันมีดังนั้นโอกาสที่เราจะได้ทุนพวกนี้มันไม่มีมาบ่อยนะครับอย่างที่เรียนไว้เลยว่า2 ปีที่แล้วเนี่ยเขาให้แค่ 6,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับไม่ได้สูงมากนะครับที่นี่ก็ถือว่าให้เยอะพอสมควร
นะครับในเราต้องดูว่าในranking ของมหาวิทยาลัยนะครับแต่ละที่นะครับแรงสูงเนี่ยด้วยอัตราค่าเทอมแล้วก็เรื่องทุนเนี่ยมีไม่ได้เยอะมากมันต้องแข่งขันแต่ที่นี่เขาเปิดให้นะครับอันนี้เป็น top 3% ของUS นะครับอย่างที่บอกว่าอเมริกามี 4,000 มหาวิทยาลัยเขาอันดับที่117ถือว่าอันดับสูงมากนะครับอันดับสูงมากนะครับ